Kapang ni takuk tay bukuk song cheng hanya hai mangklik nong ni biskang tubui ma phayoka belai kheno khorang ketui belai kheno khorang kaham nei sini jak social media o je viral langi tongmani khorang kaham nei ke bini nogono cheng phai tini interview nanani nei cheng ma phailekya ganai tongnai rok norok bo bahang jaka tini ni bini resam no cheng phunok lanya nong ni biskango ke puilano Ang kaham na tongo kaham tongo hingke baskang ni galarau ni bagi practice rok nawi tongo. biskang ni bagai bahai rok khena khamane bahai titi kino galarong ni Galarau no to ang to belai keno phan sotonjak ang tikinani musungo hingke hain bagi ang kaham ke je ang man sukmani umhai gan rok na ang practice nawi resabai khanawi srengi tongo ta. Angke social media to kabang mani ni viral lungi tongka rusang no pisar jagi tongka lukorok belai kham cha jagi tongka getai komini bisingti bo sanglai tonglai kya angke sini takuk no silego thangsanai kya nei tonglai kya nang bo bahai wan suki tongka brong je reply Borok ni reply rok borok ni comments rok nugui borok ni compliments nugui ang belai kheno khatung khaja angjak ekdom tongthogo tebo khabasa jak ango ang teman bai ke ani supporters rok borok ano tamhin obno angbo nai tongo joto comments no pore tongo hingke khabai hambai ri kulbaya tebo bokha thangsaota hain bagai ang tebo borok ano support jesek ang borok ni support nugo asungna ang tebo karakhe angbo preparation nawi tongo bes kango tebo agok nani hingke bes kango to je final sogi atung haipono kabang mono singers to competitors to kabang mon tongo hain bagai haipono ang je mansak ani level best ang rinai to bo chen ta khane jana aurang chen ta huktai bo khong seng ko go simu thangya garo chang ni digi tuino chung norok no bini khorang bo hai norok no phunugui norok ni khunjo haburnai inke puila no nai tongnai rok no garo chang tang sabai ke mane chini pandano chenglai ne bor chang no tui lukorok no kise khnar nai bo nang galarau ni bagi bo hai wan su tongka bor chang galarau ni bagi hingke to seng ganje prai 50 songs hai rok rejakha hingke oran bisingo seng jeba kaise choose khai de hinjago hingke ang oran bisingo ang choose khaimani hingke ang chini manik sar ni bini gan no ang choose khaiga kaisa to apno no lukorok no kise khnarui mugul awda khorang kaham bukha ani bukha bojaga bo thanganai bukha ani bukha bojaga bo thanganai bole shrap saphano kereng sajaga tongnani mochong jagya bukha ani bukha bojaga bo thanganai ani bukhale tinimo salsa boya salnei boya sal burung no bini bagi o khale ayuk mayuk nongo bole shrap saphano kereng sajaga tongnani mochong jagya bukha ani bukha wow black and khana to glei nung bisir ko bao je rosap tongai manik sar no nung bisir ko choice khaine mane hamjak na mane ko gorok ni bising angke ang bini ko khana ku go angke bini no rebor sap ku go ba bini no kaisa gan rok mang ku bata bahle bini no solka bo abo kheto tamani sanai jeng abo kheto bo ang ekdino ang chini sar manik bai ang malaikha kaisa ko gorok de ni somay ang malaijak angke bo sao bo ano sautan khurang noti sau hingke thik no rasabo hingke bo ano kaisa confess khai ano sajak tongo ko kaisa mane ang bo agibo mane sonu nigam no kisa follow khai phaini sauta hingke bo sonu nigam no follow khayo ang bo sonu nigam no follow khayo hingke jeng kini no sonu jino follow khaimani ba kisa khurang bo mili tongkha maita
Ke bolo tai tam sa kana no. Hingke bo sawote thik no nung sono chini sono sar no follow khaimani kaham na khayu hai pano teman bagi hingke nini bunyo kopi khayawoi nijini on karenani try khai di hin sawata bo hingke ang obono bo chesta nai tongota Lekin kaham khogo ba kino manik bo a o ba kin sak bai thangni likito o ba kin sijak bai khlaiye sak ni no compose na nang nai ruchamu a lekin nang mani kok sai khnar ka bono hingke nang tabuk galarao ni bagai imang rok bo hai nugui tong kana abu kisa sagai imang rok thupur bo kala imang to nu Mani pas da ngi tong mani rok nukna na ke bo hai phel ngi rok da mo gui tong mani nuk tam bo hai rok nu imang rok thupro rogo to nu gya hai pano muk thanga no nugo bo mo hai ken ekdom muk thanga no imang ke nugui tong je ang final sogui jak je result da hokjak omai ke nugui tong khata nugrus tong kha nugui tong kha angke tengke sago mane supporters rokni support rok nugui taibo bakha thangjak hingke ang wansugo ang je best ani je ang practice khai je ani best rimansak ang rimang hangkele ang final soginai ni hone ang khakawi dongota haipono ang ani best ang je sringmani obono ang mistake khayoi final jodi si mistake ang yawi ang kaham ke koro yawi ang rasa pai mang hangkele ang soginai hine ang wansugui dong kintu haipono oro nervousness ni bagai ba kares kri ni bagai rok kisa masa je practice khaimasuk ang ani best rimalia o bai rok nas mik se khiriwi dongota Kabuni ni kongo srungjak tingo ang bo obo hanyo imang no khado ekdin no kha o pai phai ang to titi sei phaibla ke khorang sus khaimeni ang bo ekdin imang no kha gonono se benjamin no ajaga o man kha 2 lakh rang ke ni usko tinin kepalo no mane nono sa hai khatung khaja khai mo samani ekdom nugui tong suwa gonong sama bai ekdom sikam changmai tong kha ima hai sina emne haipono nungbo obo haing tong khetana imango ke to kisa tongthoma to tongthong haipono angke masajak rokhe to nugya teman boi hingke ani kisa mane ang nung mane no sa mane bisi khushi ni mukti rok kalai jakhi nugi tongkhata angke bisi overjoyed wow rangchang takhok tai bukuk chong obo hanyo golarao ni bagai chini takhok benjamin koloi sogus tongkha po bini ya phawono bini kepalono ngi tongkha sijak 2 lakh budget titi edisi ni je tirpra idol season 2 hune je chengjak mani bini ya phawono ngi tongkho 2 lakh hai kaba uskuti bo bhaingo semia soligratheng ke lukrok to sini kokno khanawi baksa sela japung mamluna angkara jang tai tang saro jaboi khame theblayo phaidi hingke ang joto lukorok ni bagai baya rongni bagai ang je bui bisi same mane gan ni mano haipono ang bisi request bo nukuk mani ba je gan no ano sabri namusung jagmani borok bisi ani khukti khana namusung jagmani o gan no same song hinbono ang abono khana rifisuano teman bai ke kabang mono o gan na khana namusung jagbai chakleng no nang rajab khina rifinai को मानी चा खेले बखा थाई नो शी चिगे कलाखा को मानी चा खेले बखा थाई नो शी चिगे कलाखा को मानी चा खेले हो हम शिनिया boyar nang phaikha holong bukhano shichi kelangkha hamjak mahalogo kelek na muchungya nang phaiano shoton kelangkha nang bai malai khapang shirago nang bai malai
Kapang tong thogo nung shebe bagani tong thai ni thai nung she ani beba tong thai ni thai nung ko mani cha khele bukha thai no shi chi gui kelang kha nung ko mani cha khele. Wow. Nono ni nam bau sung tam char we as khang ka ham ka sai peken sa tam bisir ko gosa agi masa mo tang kuno omhai omo sake ni khorang hamna hini to sari jagya hepun angje angmui to mansak jani wan sungma jarate khorang hammani karon hingke kaisa ke main hingke ani jeans ni bagin khana ani baba onek gan rasap karak hasina bo onek gan rasap hingke sangagi bagan rogo komla rok khagna thangangge chinagi komla bagan tongota hingke bagan rogo boy baksang logi teijago hingke bo afru rogo ano gan rasap khnari hingke amo sajago hingke aikino sing kani kani khera sablayo hingke o din rok muito mano ta ang tabuk sak sak no sukjra kusugo kawoi ang ani bu phano bo muito mano to manbai khani bu phabo kare kha bo thei thanglo jakha kai thangka busuk bising ka thimani thei mani emne 2.5 years rok anga dong pro busuk ngoro ang afro ang second year pore tongko college btech second year khai tongko ang kyang bo ani graduation pa sane no bo thei thangka ang ge orong na mor busuk ngoro pro afro ani 25 rok na 25 ro nung bai tongkhe ohor sata bu phulo bolai thango nung bai tongkhe ohor sata bu phulo bolai thango tongi mano chayai nayai kok chalai nung bai berai lai ma tongkhe nung bai tongkhe ohor salta bu phulo bolai thango bes milai kino kana toksu awa hakino ro sang ni hapro je hapnai rok oba kin klegi tongo hai ka ba tisha jagi tongo oba kino lukorok no oba kin kchangi bayar je shipchari kharo chamung bai hapro je hapjak tongoi maya uku kung tongo mutri thangya hai samung tangnai rok khangka hangke kusrang rok hangke rangsung ni susi bai inda tomjan yokhak jagu ma hai chele rok ningke rangsung ni wayengo mutrui tongo thui tongdi hene kusrang ni dorkar oba kin rusang musung hamjagoi tagoi loboi khorang ktui bai kin rok no phunuk nai chini takuk benjamin koloi ke boba hengno o buskango bini golarawon je tripa idol me je TTADC bai je songsa jakmani season 2 o bini boba hai halok no norok no komini bising pipo sunghodi buskang to ni golarawon thangi tongkha last pandani bising tui nai tongnai rok no lukorok no nungta message kujar mutong lukorok no ang kasar nam sungo tabuk omhai kheno sing joto sing sak bai sak sing tiprasa bai tiprasa sing hai keno kaisa sing taibo bakha basari woi sing taibo kuchu kalai mane ano simia mane kabang mono resap nai kabang mono phai tongo mane borok ni bo kata mane alada alada story tongi mano ba eba dukhu story phaneng mono borok ni bo han bagi kabang mono bakhano methe biawi bakha thiyawi borok bor sabi tongja jao ge jotono no haikeno taibo jer samnai je tabuk chini kabangmono chini bayarok no ang konyam sungo taibo bakha thangsari wi taibo chungno encourage khaiye taibo support khaiye taibo bakha tongthogri basari wi haikese sungbo taibo phan mano bele sungbo confident mano haikeno sung taibo sakthari manan bagi kujuk kaisa bai kaisa sung support khailai tonglayon hani ang ko kasanam sungata